Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 15 tarík, 6 mac, 2025-ot Arakan Daily News or torfóttun onorá beggúnoré estekbal gorá zar. Arakan Daily News or mazé aijja añára saiyúm de hóbor íin óiye de, Arkanor Mondhúr uttore kessú baki asé de Ruáingga ókkolor fara ókkoloré Mog bagiye gollot elzam ókkol lagai ARSA r bahana diyoré farar bútottún manúic ókkoloré eén barisar hále niyalai dibolla kucíc gorédde hóbor. Mondhúr uttore de mazé maijja asé de Ruáingga ókkoloré Mog bagir tokkenza sára musáfer goijjé de lot faile 50,000 thiañ zoribana yó mariyoré ar nizor musáfer yíanoré lagatar zaito nodiyóre wafes góror uzu farar uzu firiyoré aái zago foredde hóbor. Busidongor thoónor bútottún Ruáingga ókkoloré Mog bagiye zur goríyoré farar bútottún niyalaiyóre arekkán noiya zagar mazé sáhara diyé. Noiya sáhara yíanor mazé Ruáingga híin musibotor hálot ókkol mukabela gorá foredde hóbor. Iran edde Israilor dormiyanor mazé bicí hotornak larái eggúa soler. Larái ibár babute kessú hákikot zankari ceyar goríyum. Aijjar vidiyo ibáre cúruttu lóti akéri foijjonto saibolla buliré onoráre aros gorá zar. Aiyó añára vidiyoré cúru gorí, furussat saiyum. Arkanor Mondhúr uttore kessú baki asé de Ruáingga ókkolor fara ókkol Kuinpiu Cong, Tuule, Teye Au, Dajiza, Cau Cong edde Yeruémbin fara iínoré Mog bagi ULA AA r torfóttun zobordosti goríyoré faijja ókkoloré farar bútottun niyalai dibolla kucíc gorér buli Mog bagiye banai diyé de farar óucoromur torfóttun hóbor faa giyé. Gelde háftat Hawar Bilor thaná cokor bútore Mog bagiye, gelde háftat Hawar Bilor thaná cokor bútore Mog bagir nemremur torfóttun eggúa miting kayem goijjé. Miting híbar mazé Kuinpiu Cong, Tuule, Teye Au, Dajiza, Cau Cong edde Yeruémbin fara sóuwan iínor óucoromu ókkoloré Mog bagiye dahai loiyóre bicí dómki ókkol diyé. Aró hoódde, tuáñrár fara iínor mazé ARSA ókkol niyala góla gorédde héndilla táit farede étolla uottún ammíng aiccé tuáñrár fararé sáf gorí félaibolla, tuáñrár farar bútottún tuáñráre niyalai di félaibolla uottún ammíng aiccé de yían tuáñráre agottú lóti zanai didde. Muúmikká zaiyoré zodi tuáñrár farar mazé héndilla ARSA r niyala góla gorédde héndilla lot faiyé de óite gilé, hóbor faiyé de óite gilé, tuáñrár fara yían konfom añára tuáñráre tuáñrár fara bútottún niyalai di félaiyum buli hoiyóre faijja ókkoloré, óucoromu ókkoloré bicí hótara goríyoré Mog bagir nemremuye dómki diyé buli hóbor faa giyé. Faijja ókkole bicí sinta gorér. E barisar hále, zóror hále fara iínottú zodi Mog bagiye niyalai di féledde óite gilé, farar manúic iín Ruáingga musolman, bekosúr Ruáingga musolman iín horé zaiyoré ottor óibo, horé zaiyoré sáhara loibó buli étolla Ruáingga ókkole bicí sintar mazé asé. Faijja ókkole aró hoódde, añárár fara iínor mazé ARSA nái, ARSA niyala góla yó nái, ARSA nuaiyé yó, Mog bagiye híin beggún hoói fari baade yó, ARSA r bahana diyoré añáráre dómki dedde yíanor moksúd óiye de, Mog bagittún añárár fara iínoré dómco goríbolla moncó óiye de étolla. Faijja ókkole aró hoódde, añárár fara iínor mazé ARSA niyala góla yó nogoré, ARSA yó aáza yó nái, ARSA r manúic ó nái. Eén hálotor mazé Mog bagi yó bicí cúndor gorí zane híin. Tarfore yó Mog bagiye añáráre endilla gorí dómki dedde yíanor moksúd óiye de, ARSA r bahana loiyóre tará fáida hásil goittó saádde, añárár faragunóre dóngco goríbolla saádde buliyóre ferecanir sáte hoiyé. Héndilla Mog bagiye yar age yó Mondu, Busidongor agagura zai zaiyóre fara ókkolóre ARSA r bahana diyóre fara ókkol dóngco gorí baade Mog ókkolóre Ruáingga ókkolór bafor dinna, bafdadar dinna fara íinor mazé Mog ókkolóre buwá garai diyé dé héndilla rekod óiye. Toi fara iínoré yó, e sóuwan fara iínoré yó Mog bagiye target goríyoré fara iínottún manúic ókkolóre niyalai di baade Mogoré wafes dibolla buliyóre, Mog ókkolóre fara iínor mazé gólai dibolla buliyóre Mog bagiye plan gorédde yían zana giyé. Arkanor Mondur uttore de mazé maijjá asé dé Ruáingga ókkolóre Mog bagir token za sára musáfer goijjé dé lot faile 50,000 tiañ zoribana yó gorí baade manúic ínoré lagatar musáfer ó goittó nodiyóre wafes góror uzu fírai dedde hóbor yíanoré saiyum. Arkanor Mondur uttore de mazé maijjá asé dé Ruáingga ókkolór fara ókkolóttun Ruáingga ókkol zodi Mog bagir thók kenza sára ek farattún ar farar mazé musáfer goijjé dé héndilla lot faiyé dé óito gile Mog bagir cek point ókkole Mog bagir saisere gate ókkolottún Ruáingga ínoré dóriyoré 50,000 tiañr dóre zoribana yó mariyóre arbar nizor musáfer híanoré lagatar goittó nodiyóre wafes góror uzu firai dedde hóbor faa giyé. Arkanor mazé Mog bagi loiyóre militeri loiyóre larái zobordost cúru óiyoré loti Rengunor híkkattún malfottor Arkanor uzu golai nofaredde tolla malor dam ókkol bicí bari gilgói. Malor dam ókkol bicí bari gonor zoriya Ruáingga ókkol háite loite bicí duk faiyé. Ótolla bóliyóre Ruáingga ókkolottún Bangladecór hé bóli mal ókkol surhamot loiyóre golaiyóre fet falibólla, foran basaibólla kucíc ókkol gorá foijjé. Mondur uttore edde mazé maijjá asé dé fara íin óiye dé Tuule, Yuayutoñ, Miyautoñ, Minglaji, e fara íin ókkolor manúic ókkolottún Cóulega bazaror mazé zaiyóre malfottor kiniyóre nizor farar mazé besakina goríyoré fet fala foré. Héndilla besakina gorí háde torika íba yar age goittó diyóre ehón torika íba affíak bon gorí felaiyé dé étolla manúic ókkol bicí mockilor hálotoré mukabela gorá forér. Cóulega bazaror mazé zaiyóre malfottor kini aníte duiyán rasta loiyóre zai fare. Ekkán rasta óiye dé Tuule Labucoñ Cóulega rasta, dusára rasta óiye dé Tuule Yuayutoñ Minglaji Cóulega rasta, e diyán loi aáza gorí faittó. Rasta híinoré yar age kúlamela goríyoré aáza goittó diyóre ehón rasta híinottún aáza gorá bon gorí felaiyé. Rasta híinottú di aáza gorá foredde óito gile, rasta híinottún aáza goríte edde ek farattún ar farar mazé zaibolla aáza gorá foredde héndilla hálot óiye dé óito gile, Mog bagittún, Mog bagiye banaiyé dé óucor mure 5,000 tiañ diyóre thók kenza ekkán luwa foré. Mog bagir thók kenza sára musáfer goijjé dé héndilla lot faiyé dé óito gile, Mog bagiye dóriyoré 50,000 tiañ zoribana yó goríyoré, íbattú za foredde zaga yíanor mazé zaito nodiyóre wafes nizor góror uzu firaiyó dé. Héndilla Junor 10 taríkka Mog bagir thók kenza sára musáfer goijjé dé Ruáingga ókkoloré Mog bagir saisere gate ókkolottún lot faiyóre 50,000 tiañ zoribana mariyóre wafes nizor górot firai diyé. Junor 13 taríkka beinna Cóulega bazaror mazé zadde Minglaji farailla tin zonoré Mog bagir saisere gate or mazé lot faiyóre 50,000 tiañ zoribana mariyóre boóut kutún buwagarai rakíyoré wafes nizor górot mazé firai diyé bóli farailla ókkole hóbor zanaiyé. Farailla ókkole ehón bicí sinta gorédde. Farailla ókkolottún Mog bagir thók kenza yían loite tiañ 5,000 tiañ diya foredde tolla, tiañ 5,000 tiañ iín nái dé hálotor mazé, ehón laráir hálotor mazé malfottor honór dhákottú góli nofaredde héndilla hálotot, manúic ó ham hóros gorí hái nofaredde hálotor mazé, tiañ 5,000 tiañ iín di nofaredde tolla, dite bór zargói dé tolla, manúic ókkole habos fanna híin loite mockilor hálotor mazé fori giyé goi. Ar habos hían sára musáfer gorédde óito gile yó manúiccúnoré dóriyoré bon gorí rakí 50,000 tiañ zoribana gorédde tolla farailla ókkole ferecanir sáñte hóbor zanaiyé. Busidongor toónor bútottún Ruáingga ókkoloré Mog bagiye átiyaror bol loiyóre, zur goríyoré, bollokkari goríyoré, Ruáingga ókkoloré farar bútottún niyalai diyóre, tarár gór ókkoloré síngori félai, tarár cómbottí ókkoloré síngori félai, noiya ekkán zagar mazé bacá bañdíyoré manúic híinoré assára diyé dé hóbor faa giyé. Ar zaga yíanor mazé manúic híin zaiyóre mockilor hálot ókkol, mosibotor hálot ókkol mukabela gorá forer bóli nize baze mukabela goijjé dé manúic híine hóbor zanaiyé. Mog bagiye kobza gorí raikké dé Arkanor bútore zedún zaga ókkol asé, zaga híinor mazé Mog bagiye Mog bagir uggúa Rakita Lenzingoré fosong gorér, Rakita Lenzingoré falong gorér, Rakita Lenzing íbaré banar. Rakita Lenzing hoilé ki hoitó sadde hoilé, mani Arkanor bútore beggún Mogor solsola ówa foribó, beggún Mogor affaing ówa foribó, beggún Moge saádde héndilla torikale ówa foribó. Héen hoddír Rakitar maniré aññí tuáñráre cúndor gorí buzái dito gile. Toi Arkanor mazé ehón Rakita Lenzing híbaré banadde yían dehá zar. Ruáingga ókkolor farattún, toónottún, Hár zagattún Ruáingga ókkolór bafdadar dinna zaga ókkolóttun, gór ókkolóttun niyalai di diyóre, bol gorí, átiyar dóriyoré Ruáingga ókkolóre fara bútottún niyalai diyóre Mok ókkolóre fara ínor máze gola dedde dahá zar. Hodún hodún farattún oddók Ruáinggar gór ókkolóre niyalai diyóre ar oddókore raké, baki asé dé oddók hínor máze háli óiye dé gór hínor máze Mogore golai de. Mondu Busidongore yar age añára dekkílam de Musólman bicí accíl dé zaga. Ehón Mondu Busidongore Mok bagiye Rakita Lenzing banaiyóre, Rakita Lenzing fosong goríyoré, falon goríyoré, banaitó saádde noiya cokól yían óiye dé. Mondu Busidongor máze Ruáingga ókkolóre homai féliyóre Mogore barái dibolla saádde. Mogore barái dedde, already Mogore barái der. Mondu Busidongor máze fottí fara fara Ruáingga ókkolóre farattún niyalai diyóre, bahana diyóre, ARSAr bahana diyóre fara bútottún manúic ókkolóre niyalai di baade fara hínor máze ar ebbar Mok ókkolóre cúndor gorí héfazot gorí zaga ókkol der. Tóile Moge Ruáingga ókkolóre hókumot goríbou, Moge Ruáingga ókkolóre mani loitto soitto nodibólla nozor rakí fare fán Ruáingga ókkolóre. Mani zomin yíanoré Ruáingga bana Moge hókumot gorédde no, farar bútore Mog zedukkún cis ókkol asé beggúno Moge fain goríbolla. Yar age añára Ruáingga ókkolór beggún, añára Ruáingga ókkolór zobin, añára Ruáingga ókkolór duan, añára Ruáingga ókkolór hár ekkán cis ókkol accíl. Hín beggúnoré Mog bagir átor múçor bútore Mogor, ítara bana hókumot Mogor goittó saádde no. Hár ekkán cis Mogor goittó saádde, yían óiye dé Rakita Lenzing. Ehón añára saiyúm dé Israel edde Iranor dormiyanor máze zibá niki hotornak larái uggúa solér, larái ibá kiyólla óiye dé yíanor babute kessú añára zankari goríyoré saiyúm. Israel edde Iranor dormiyanor máze zibá niki larái cúru goijjé, íba óiye dé Iran, Israelor torfóttun agottún cúru goríyoré Iranoré hámla goijjé dé. Hámla goijjé dé tarík óiye dé 13 tarík, 6 mac, 2025 din cúkkurbaré. Hámla híbar máze 150 target goijjé, 150 tán zagar máze hámla híba target goijjé, 200 laráir pilinoré estemal goijjé. Tóile hámla híbar zoriya Iranor Isfehanor máze asé dé nuclear factory re ítara dóngco gorí faijjé, fúrai di faijjé. Fúañti fúañti no zon nuclear scientist, nuclear banade scientist ó mari féli faijjé. Fúañti fúañti dhoóñr dhoóñr military boicó ókkol ó mara giyé. Bana hín no, Iranor pablik ó 100 zonor uore pablik ó mara giyé. Israelor hámla ibár zoriya Iranolla beci dhoóñr nuksan óiye. Beci dhoóñr nuksan hoóidde gile, beci dhoóñr nuksan honnántu óiye hoóidde gile, nuclear scientist ókkol no zon mari félaiye dé yían Iranolla beci, beci bodda gunári óiye. Iranoré Israele hámla ibá kiyólla goijjé dé añára age saiyúm. Irane nuclear bom banai fare, añára beggúne hoi fari. Iranoré Israele hámla ibá kiyólla goijjé hoité gile ekkán woja. Yían óiye dé Irane nouwa nuclear bom banaibólla bóliyore Isfehan toónor máze mal samana beggún toiyari goríyore nuclear scientist ókkol ó hár ekkán cis toiyari gorí baade redi gorí raikké. Yían Israele hóbor faiyé. Israelottún Iranor bútore intelligence agency asé. Israelor intelligence agency asé. Mani kúfiya jasus ókkol Iranor bútore Israele gola di raikké. Híbar nam óiye dé Mossad. Mossad hoiyóre uggúa Israelor intelligence agency uggúa Iranor bútore jari asé. Honnót asé, honíke hoi no fare. Maincé hoitó saádde, direct Iranor govormentor bútore átiyar dóijje dé, Iranoré ducmonor mukabalattún basaibólla amanotdar fighter hoódde hére bútore Israelor intelligence agency member ókkol Iranor bútore asé. Mani Iranor hás maincór bútore Israelor intelligence agency kúfiya jasus hér bútore góilla asé. Ótolla hítara exact information ókkol Irane hotúnot ki gorédde, ki nogorédde, exact information ókkol loiyóre Israelore share gorí de, video ókkol foóñsai de. Étolla bóliyore Israele Iranore hámla ókkol gorónor máze kamiyab óde. Iran honó ekkán norom dec no, beci mozbut héndila dec. Eddákottún Iranor bútore Israelor jasus ókkol góilla asé dé yíanolla bóliyore Iranore hámla ibá gorí faijjé dé. Toi Iranore hámela ibá gorí faribólla buliyóre Mossad intelligence agency ibáye ki goijjé héen hoitó gile, foila sáator mazé Israelor drones ókkol Iranor Isfahan town yíanor mazé zaga borabor, Iranor zaga borabor Israelor drones ókkolore, Israelor weapons ókkolore Mossad intelligence dhái ibáye, húfiya dhái ibáye zaga borabor beggún ready goríyore raikké. Yahá tok ke hítara aró ki goijjé hoilé, jet ókkol ailé Iranottún missile system ókkol asé, missile ókkol already set goijjá asé, buwái diya asé, íin bap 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 zaiyóre mari félaibo. Kintu híinore disable gorí diyé, disable mani híinore no fúçe fán goríyore, héndilla goríyore ki gorí raikké? Íinor sabi ók, honókkan ók, no fúçe fán goríyore, héndilla goríyore raikké. Íin hone raikké dé, hére hone zai faribó? Hére ducmon zai no fare, hére giyé dé ódde Iranor fouj, Iranor foujor bútore, Iranor foujor bútore Israelor jasus ókkol híin goillá asé dé, híine héndilla goríyore Israelolla ham goríyore héndilla gorí ready gorí raikké dé. Íin manúic Iranor foujor bútore, Iranor tolof hát, Iranor foujor bútore tákiyore Israelolla ham gorédde manúic, Israelolla ham gorédde manúic íin. Híine ready gorí raikké. Ótolla Israele hámela ibár mazé kamiyab óiye dé. Israele hámela ibár mazé beci kamiyab óiye. Israele hoódde Irane zodi nuclear bomb íin banai fare, añárálla nuksan asé, añáráre íte hótom gorí félaibo, añáráttun yíanore hámaka roká foribó héen hoiyóre Israele adama goríyore Iranor uore hámela goijjé dé. Kintu Irane hoódde aññí nuclear bombs íin banaidde, aññí safety dé security lla honíkore hámela goríbolla no. Aññí mani peaceful olla banaidde, aññí peace olla banaidde, cánti, cántilla banaidde, aññí cántir torika loiyóre aññí bombs íin banaidde. Íin honíkolloi fosad goríbolla banaidde no buli hoiyóre duniyare elan diye, duniyare elan goijjé. Amerika óite, UN óite, Israel óite, fottí ekkán dece, dhoóñr dhoóñr dec ókkole Iranore nuclear bombs banadde híintun rukíbolla kucíc ókkol gorér. Ar boithók ókkol gorér. Boithók kamiyab no de héndilla deikké aróggua boithók goríbolla buliyóre already appoint ó gorí raikké. Toi Israelottún biccác no óiye Irane no manibó, Irane no manibó, honíkor hotá no manibó, hámaka bombs íin banaibó, banadde óito gile añárálla nuksan asé héen hoiyóre Israele adama goríyore Iranor uore hámela ibá gorí diyé. Toi hámela ibá gorí donor zoriya Irane yó ar sai no táke, sai no tákiyore Irane yó zobordos Israelor uore hámela cúru gorí diyé. Toi Irane Israelore hámela gorónor zoriya Israelore yó beci nuksan foóñsaiye. Israel decore fúlor dhoilla goríyore cáñdai rakíl dé héndilla decore óde óde hór bollar moidan gorí di félaiye Irane mariyóre. Hór bollar moidan. Tuáñra añára beggúne dekídde yá, Gaza mazé Israele mariyóre hondilla cúndor Gazare dóngco goríyore hór bollar moidan gorí félaiye. Héndilla ek dhoilla Israelor bútore yó Tel Aviv hoó, Haifa hoó, fottí zagare Israelor razdánore foijjonto mari hór bollar moidan gorí félaiye. Israele bana 10 zon manúic mora, morar report dekár, kintu ói no fare, yían ói no fare. Beci manúic moijjé, beci manúic moijjé. Kintu moilleyó Israelor torfóttun nuksan óileyó Iranor torfóttun ó beci nuksan ókkol ór. 13 tarík 6 mac 2025 mazé larái ibá cúru óileyó, ibá larái ibá aijja 3 din foijjonto jari soler. Bana Irani, toi Irane yó zobordos Israelore marer, abar Israele yó Iranore zobordos. Tehran, Tehran hoóde Israelor capital city, razdánor mazé beci zobordos hámela ókkol gorér. Yahá tok ke Israelor defence minister department or mazé foijjonto ítara longca ókkol foóñsaiye, air attack ókkol goijjé. Bodda bodda telor tanki ókkol, tel ókkol asé dé zaga ókkolore attack goijjé, public ókkol asé dé zagare attack goijjé, Iranore yó beci attack gorér. Aró Israele beci dhoóñr dhoóñr dómki ókkol der. Larái ibá cúru óiye dé, larái ibá zetodin laibo lok añára lagatat así, ibá añára bon no goijjúm, hén hoiyóre Israele dómki ókkol der. Dómki no dibó né, hítar fisali Amerika asé, US asé, Frans asé, Britin asé, Kanada asé, fottí dec ókkol tar fúañti sáñti asé. Toi Iranor dhákottún añárar musólman dec ókkole Iranoré sáñti noder. Toi Saudi Arob, Turki, zedúkkun añárar musólman dec ókkol asé, honó dece Iranoré sáñti noder. Bana Yamanot asé dé Húdiye ódode Israilor uore hámela cúru gorí diyé, hítara belistik mizailoré mara cúru gorí diyé. Amerikaye ek dhákottún hoódde larái ibá loi añára loi honó baza nái, añára ibár mazé cámil nái, ibár mazé asó buli hoiyóre tuáñra añáráre fozator mazé nogólaiyó. Héndilla Irane zodi añáráre gollot torikale estemal gorí añárar uore hámela goijjé dé óite gile añára Iranoré dóngco gorí félaiyum buli hoiyóre Donald Trumpe aró dómki ókkol der. Tóile larái ibár mazé iín Iranoré dóngco goríbolla buliyóre Israiloré baza diyé dé, UN loi, Amerika loi, western country ókkol zedún asé, beggúne ibá miliyóre Iranoré hótom goríbolla buliyóre ítara cókkol loiyé. Kintu Irane fissá nohórer. Irane Amerikare, Fransore, beggúnore húciyari di félaiyé. Tuáñra húciyar, tuáñra muúmikká aiccó dé óite gile, tuáñrar military edde, tuáñrar military base edde, tuáñrar jaház ókkol asé dé, zeçé zeçé asé, aññí tuáñrare target goríyóre dóngco gorí félaiyum buli hoiyóre dómki ókkol der. Toi saiyum, aijjar hálot óilde eddúr, muúmikká zaiyóre Israil edde Iranor hálot hoddúr foijjonto za, añára beggúne Iranolla dua goijjúm. Toi añára ki gorí faijjúm, bana dua gorí faijjúm dua. Kaferor decór uzon bicí bari giyé goi. Añára dekkí Irane Israiloré bicí dóngco goijjé, dóngco goillé yó Iranoré yó dóngco goríbo dé dahá zar gorér. Toi etolla buliyóre añárattún Iranolla bicí dua gorá foribó. Toi musólman dec ókkol muúmikká nuaiyér, Iranoré ekala lagai di táikke dé héndilla dahá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.